Klokken er præcis 8.30, og der er affyret dansk løs. Danmarkimi nalunaaqutaq qulingiluat qeqqartoq Fredensborg peqqaani qammutilittartoqarpoq inuuissiortorlu iterluaqqullugu erinarsorfigineqarpoq. Prins Henrik napparsimanini peqqutigalugu nalliuttorsiornermi peqataanngikkaluartoq dronning Margrethe ilaquttaminit najorneqartoq nuannaaqaaq. Qammutilittarnerup kingorna ullorsiortoq Amalienborgimukarpoq, soorunalumi pisarnertut qulingiluariarluni hurraartorfigineqarpoq. Nalliuttorsiornermilu pingaartitsisoqartarpoq taakkulu ilagaat kunngikkormiut Nuummiikkaangata oqalutsiusarsimasoq maanna 78-inik ukiulik, taanna ullumi malinnaavigaarput. Der er faktisk en hel slotsplads hernede, der holder vejret. Og nu vi snakker om vejret, så bliver jeg altså nødt til at sige, at Ippassarli malinnaavunga. Nuannarisakka kunngikkormiut aammalu qaaqqusat isiginnaarlugit. Minnerunngitsumillu nunatsinneersut takkukkaangat ilisarsigaangamik nuannaartartorujussuuvoq. Kunngi Frederik aamma nuliat dronning Ingrid 1968-imi Nuummut tikeraarmata Aggooraq kunngimut oqalutsitut sullissivoq. Taamanerniillu kunngikkormiut tikikkaangata oqaluttaasarsimavoq. Tamanna kunngikkormiut pingaartitsilerninnut aallaqqaataasimagunarpoq. Aggooraq Lyngip ullumi ullup qeqqalernerani Nuutoqqami dronningip nalliuttorsiutigineqarnissaa peqataaffiginiarpaa. Kunngikkormiummi pingaartitarai. Inuiaqatigiinnut tassa naalagaaffeqatigiinnerup iluani naalagaaffeqatigiinnitsinni pingaaruteqartorujussuartut isigisarpakka. Tassa katersuuffiupput inuiaqatigiinnut qallunaanut, kalaallinut savalimmiormiunullu. Aggooraq Lynge ullup qeqqalernerani Nuutoqqamut apissikkami innoriuvissimavoq. Nunamiit imarmiillu qamutilittartoqarpoq. Nunarput utoqqarsuanngoravit erinarsorneqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria nalliuttoq pillugu oqalugiarpoq. Neriunnermik ikitsisutut isumaqarfigaara. Hinnarillu Kammak Bamsi Frederik Elsnerilu aliikkusersuipput. Taava erinarsoqatigeeqqaalaassaagut siullermik. Aggoorarlu nuannisarpoq. Nuannersorujussuuvoq meeqqat peqataatillugit. Meeqqat mikisut peqataallutik nuannisannguatsiaqaat. Dronning pilluaqquarput inuiani nuannaaqullugu. Silalu allanngullattaaraluartoq politiit aamma Issittumi sakkutooqarfik annaassiniarnermik sungiusarnerat takutinneqarpoq. Nuutoqqamilu nalliuttorsiorneq naammassilermat. Tassa angerlaruma fjernsyneqqissaagajaasiit. Fjernsynimi takusassaqartuarmat ullumikkut nalliuttorsiorneq Danmarkimi Københavnimiunerusoq ingerlanneqartoq pillugu. Ullorsiorluarina. Qujanaq ilissilu.